Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aya. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Smile ka, Aya. Maligayang bati. Aba, very good naman pala. Oh, ayan, may iPad ka na. May iPad na si Bebe. Hawa ka mo yung bigay. Daddy Jan. Yun. Yes, smile. Mag-thank you ka. Oh, thank you ka kay Daddy Jan. Sabi mo, Daddy Jan. Thank you po. Dali na. O, si Aya may bibilan din ni Mami Rainy ng laptop. Oh, dali, blow mo na yung candle mo. Yay! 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 Birthday ni Aya ko. Yay!